Amalawi kulindino kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesiya olija chiruguko chuyenda panji nanga nkanizo nyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atenzirediyo kukulijani Oguliji, tikudalira inu Oguliji ana kumaswatu nkhani athu malero osiyanasiyana mamatithandizira ubva maganizo a Malawi pa nkhani imene tikukambirana tsiku limenelo. Ndiye lero tikukambirana nkhani yokhudza kukhwimitsa kapena kupereka mphamvu ku ndalama yakwacha. Pali maganizo onena kuti ayi miyala ya mtengo wapatali itakuthandizira kuchitetsa kuti kwacha ikhalenso ndi mphamvu. Maganizo amene akhala akumveka maiko ena ndi ena komanso kumabanga ngati African Development amene akhala kunena kuti ndalama za maiko aku Africa sizikuyenera kukhala zofowoka mphamvu zochepa mphamvu chifukwa chino ndi miyala ya mtengo wapatali imangagwiritse ntchito pofuna kupangitsa kuti ndalama zawozo zikhale ndithu ndi mphamvu. Koma kuno ku Malawi zinthu kodi zingatheke? Ndi nkhani imene tikambirane mpulogalamu ino. Alendo wathu ndi Dennis Mahata, mkulu wa National Resolution for Change, ndi Drake Chitambo amene amathirira ndemanga pa nkhani za ndale za economics komanso ndithu zina zokhudza miyoyo ya anthu. Tilinso ndi bambo Wayana Chunga, mkulu wa Times Radio. Tikulandireni kaya akuluakulu athu amene mwatijoyina pa foni ku programu yathu ya lero ya kulinji. Tiyambe ndi Dennis Mahata. Mawa wabwino, kuli bwanji kulilongwe uko? Halo Mahata, mukundiva? Ndokumva, ndikundiva. Mepo mwaveka. Muli bwanji kulilongwe uko choyamba? Mawa wabwino. Kulilongwe kuli bwino, sibidziwa kumeneka ku Blantyre. Kunonso kwa bwino ndithu. Tilinso ndi Drake Chitambo palaini pa. Chitambo, tikulandireni ku programu yathu ya lero ya kulinji. Zomwe kwambiri, mwadzuka bwanji nonse? Tadzuka kuno. Tilinso ndi bambo Wayana Chunga amene tili nawo mu studio muno, amene waso ndithu atithandizire kuunika nkhani imeneyi tsiku lero. Bambo Chunga, tikulandireni ku programu ya kulinja lero. Zomwe kwambiri, koma ndimafuna kuti kungonena kuti weather sindiudziwa kuti kwinako kulilongweli kuli bwanji, koma naku no Blantyre ayi ndithu kufuna kunyamula majuzi, maka majekete wa kanda azimayi maskafu ndi zina zoterozo chifukwa kuli mawawa. Maoneka kuti iniyo makonzeka amene mwavalira chipewa mwangu chivula mwachisiya panjapa, koma chipewaso ndithu inuyo munavala. Tili ndi Patience Londa ku chigawo cha kumpoto, Brenda Kayo pakati, komanso Sam Banda Jr. ku chigawo cha kumwera amene atithandizire kuunika nkhani zimezi. Nkhani ndi imene ili m'bwalo akuluakulu. Tiyambe ndi inu bambo Dennis Mahata, mkulu wa National Resolution for Change. Inuyo you are for this idea kunena kuti miyala ya mtengo wapatali itakuthandizira kuti mphamvu ya ndalama yakwacha ikhalenso ndi mphamvu. Koma choyamba mwina tiyambire ponena kuti niyo mmaona kuti mwina kuti zinachitika motani kuti mwina mphamvu ya ndalama yakwacha ifike igwe chonchi kapena ifike pamene ilipa. Chinachitika nchani inuyo mukamaonikira? Zomwe kwambiri wahoa. Ndalama ilinafika ndalama yakwacha kuti kumvesetse bwinobwino. Ndikofunika kuona kale history ya ndalama ndi imene imakhudzira mayiko. Kale kwambiri imene ku China timati Tang Dynasty. Pafupifupi kuyambira ma 618 to 907 AD kunatuluka ndalama ya pepala. Ndekuti nthawi imeneyi dziko lapansi simagwiritsa ntchito ndalama pepala, magwiritsa ntchito miyala, siliva ndi golide. Nde mayiko anayamba kukopera ndalama pepala zakazizira kumafika ma 907 AD. Komano inazaphukanso ndalama pepala yotchedwa fiat. Cheri masiyanira ndalama yamba ndi yachiwiri, ndilera kuti ndalama yambayo
pepala la makanga title deed wa golide chokera kuti golide amalemera popanga ma transaction mu store ndiyeno amount ya golide imene banki ikusunga ndi amount iso ya mapepala imene mapanga release mwachitsanzo ngati pali 2000 kwacha pamakhasu pali golide so wacha wa 2000 kwacha malo munena kuti iweyo unyamule golide wa 2000 makunyamula 2000 kwachayo kumene mmene mazabweraso kachiwiri ndalama pepala ngati fiat money tsopano imapangidwa print wopanda golide wake so sizimatengeranso kuti maiko ali ndi golide wambiri kwanja ayi amaprinta ndi amene kufunikira mwina silingati amaprinta mwachisawawa kuza amakhala ndi njira zawo ndi vuto limene linapezeka kuti linapangitsa kuti akaunti ya ndalama yambe kutsika dziko lonse lapansi ndalama ija amakhala ngati chizube lero mmene mafika ma 1716 kunali munthu inoti John Law kunabweretsa concept ya fiat money ya mtundu wina umene umathandizira ndi mabanki a private kuchoka kwa boma andi anazayikopera ndalama imeneyi mafika ma 1720 yambaso kugwa mphamvu tisakuzindikira kuti pa 1720 vene popo 1719 ndikuti kunayambidwa Bank of United States imene maphatikiza mabanki aboma ndi mabanki a private mphamvu inayamba kugwaso ndalama modetsaso nkhawa kufika ma 1913 anafuna aikonze fiat manager isanduke universal currency hidden agenda ya universal currency ndalama yapa dziko lonse lapansi inanena kuti maiko azipangira influence ndi ndalama yochokera ku mabanki amodzi and maiko onse aja akamagwira ntchito teknikali akugwirira ntchito ndalama yawo komanso akugwiriranso ntchito ndalama ya federal imene itakati kusunga mphamvu ndikuvani kuno ku Malawi pali zifukwa zina zimene zimafotokozedwa mwafotokoza history yabwino ndithu yamveka koma kuno ku Malawi mwina tidzi yendaso ndi nthawi kuti program iyo apepani sinidusa 2 minutes ndilole ndichokere kumeneko kufa Malawi inagwira konko sinidusa 2 minutes chabwino ndeno pamene mabwerano fiat money yadzirano through Federal Act ya 1913 aliyesa amafuna akhale nayo sovereign currency imene akhale iwo itsogolera ndi maiko anapita ku World War I imene inabwerano mwezi wa mawalaki ngati January 1914 inatha 1918 pamene papa mbele ufuna anthu moyambe kuona panali maiko Britain, France, Russia, China ndi USA amene amatsogolera nkhondo zimenezi andi mumaiko amenewo ifeyo ngaiko ku Africa munalibemo mini kuti mphoto imene awine ya federal yokhala ndi universal currency ife tikhala nawo muthayi wakamba muthamangitsira kutsogolo unazabwera World War II imene inathandiza ma expansion tsopano ama agents ya ndalama zimenezi afike mmadziwa kuti anawina ma allies a America ndi anzawo aku Europe mu federal expansion imene iyi unabwera ma embassy ma agents ndi ma bank mutakuona kuti World Bank inapagidwa 1944 and nkhondo inatha 1945 mutakuona soto IMF inapagidwa 1947 nkhondo inangotha 1945 so ma agents amene wa World Bank na IMF namana konzeka kuti apange spread ma agents on behalf of America kuti azipanga protect fiat money yawo imene ili so pano now ifeyo maiko ngati ifeyo tukulowa mu bwanji it means kuti ifeyo mphamvu ya fiat money imachokera ku nkhondo ati ifeyo maiko amene sinapange nawo nkhondo libe nawo theka muzimenezozo mukupindula kumeneko ndiyeno pana njira zitatu zimene tingapindule nawo njira yoyamba it means tikadzigwitsira ntchito ndalama yawo imene ali ndalama ya mtsamunda wathu for Malawi timagwitsa ntchito pound mmene timatenga ufulu kuti tikulowa kumakwacha ndikuti mphamvu yawo tayitaya koma the only way we can maintain mphamvu yawo itsipi ndalama yenga masainidwe ndi reserve bank governor wawo mfake maona kwacha yambiri yaijanayi 1-1 ndi pound inasasanduka 2-1 ndi pound fakena kuti sinali kwacha amayisaina ndi bank governor wawo watsamunda patime imene timayikana kuti basi tizisaina tokha it means ikataya mphamvu yawo yonse ndekuti mphamvu kwacha tanamba kugwera pati pamenepo and denied choice yomaliza kumiza monetary rate yawo meaning kuti
kubwereka mphamvu ku ndrama yawo sumweta ireti ndimene ili pano pa mpaka lero iye mphamvu yobwereka sangakubwereke mphamvu yambiri itrake ndrama yathu imagwa mphamvu chabwino atengezekezero timveso kwa Achitambo sanabere kwa Bambo Chunga. Achitambo amahata kunena kuti nkhani izi zikukhudza ma issues ambirimbiri, it's complicated kuyochekera kalekale pamene ankapulinta ndalama mawodo adziko la mawodo ndi zina zoterozo. Inu currently mumaona kuti nchifukwa chani kwacha ili this week in your opinion? Zomwe wambiri tiyombe taona kuti kodi chimapanga determine mphamvu ya ndrama ya dziko ndi chani. Ndamva itsamene ayankhula atangopita wa mahata kuti the historical context koma chimapangisa ndrama kuti value yake ndi chani. Pali zinthu zingapo. Inthu choyambirira pachizungu amati inflation differential. Matenga inflation ya dziko lanu compared ndi inflation ya maiko amene mukupanga nawo malonda. Zimenezo zimapanga determine value ya currency yanu. Chachiwiri balance yanu ya current account. Tikati current account mukamagulisana malonda let's ndi South Africa. Ndeno South Africa ikugulitsa malonda ambiri ku Malawi, inu mukutumiza ka malonda ochepa. It means inuyo mumakhala ndi current account deficit. Simakhala advantage pa malonda. Chifukwa inu mutumiza zochepa cha kukugulitsani zambiri. Kapena munena za weak balance of payment. Yes. Okay. And then pali nkhani ya import demand. Dziko lathu la Malawi mukaonetsetsa zinthu zambiri mdziko muno timaitanitsa kuchokera kunja. Now zimene zija zimapangitsa kuti zipangeso determine mphamvu ya ndrama yathu, chifukwa ngati tikuyitanitsa zinthu zambiri ndikuti tifunaso ndrama zambiri za dziko linalo kuti titanise katunduja, pamene ifeyo usitikutenga ndrama zambiri za kumaiko akunja kuja kuti zilowe kunoko kuti zipange determine mphamvu. Ndiye tinganena kuti zimenezi ndi zifukwa zingapo zimene zikupangitsa kuti mphamvu ya ndrama yakwacha izikhala yofoka. Koma izi zikuchitika bwanji? Mukati muonetsetse kuyambira 1964 pina mafika chama 1994 dziko la Malawi linali ndi timati command economy imene timapanga control value ya currency. Izi mapangika ndi a Reserve Bank of Malawi. Ndi amene amapanga control ndrama yathu kuti isakhwefuke kwambiri. Koma after 1994 tinapanga liberalization imene tinayipanga ndrama ngati kuipanga float kuti izi value yake zipangidwa determine ndi supply ndi demand. Sindikudziwa kuti supply ndi demand mene kuchuluka kwa zinthu kamene ndi zinthu zimene anthu akuzifuna pansika. Ndiye ndingambe mwachoncho kaye. Chabwino. Achunga muli mu studio muno anthu awiri watsegulira programu imotero. Inu mwayimira pati? Technical subject. Nkhani yonena kuti anthu ambiri munasangathe kumvesesa chifukwa ndi nkhani zokhuzana ndi ndondomeko za chuma. Komanso ndithokoze mwapadera kuti onse awiri afotokozera za history kapena kuti mbiri kuti zinthu zimene zidachokera kuti. Mukati muone right from the beginning mpaka na pano. Politics is playing a very central role in all of this. Kunali maiko amene anali ma interest awo. Ndipo amafuna kuwapanga advance and anatenga opportunity of the war. Nkhondo imene nalipo nthawi imeneyo kuti aonesese kuti economic influence kapena kuti mphamvu yawo pa chuma cha dziko lapansi ifalikire. Moti World Bank ka International Monetary Fund onsewo ndi ngati ma agents ma big powers ngati in this case dziko la America. Now chimene chimavuta kuno ku Africa chifukwa nkhani metu kambai sikukambidwa kuno kokha Malawi. Maiko ambiri mu Africa akuikamba and the African Development Bank just for information nkhani afuna aipange push aone kuti alowera nayo kuti. Koma chimene chimavuta ndichonena kuti
pamakhala kuti palibe mgwirizano kwenikweni makamaka kumbali ya ndale kuno ku Africa aliyense amapanga zayekha ndiye kuli asogoleri maiko osiyanasiyana amene aliyense afuna kupanga protect their political interest ndiye kulinso timabloko tonena uyu amagwirizana ndi uyu sagwirizana ndi uyu and timakhala all over the place komanso mukumbukire kuti aliponso maiko ena amene ali ndi chidwi chonena kuti Africa asasinthe kapena asachoke pamene ali chifukwa atati Africa agwirizane ndiye kuti ena satha kumugwiritsa ntchito pa zofuna zawo. For example nkhondo zimene timaziona maiko ena sinditchula ndi nkhondo zonena kuti timachita kudziwa kuti kumachoka ma mercenaries kunja kwa tikati kunja kwa Africa kwa azungu ndipo the reason why they are involved in these African disputes is because they've got economic interest. Kumakhala kuti maiko amenewo kuli miyala yosiyanasiyana kungoti kukhale mtendere iwo zawo sizingayende ndi kuli nkhani ya mafuta kuli nkhani ya golide kuli nkhani ya diamond ndi zina zoterozo. So for me ndi mfundo yabwino koma ndikuona ngati kuti choyamba timene wakhala ndi political stability tikakhala ndi political stability iyika environment yabwino yone kuti pakhale economic stability chifukwa olomta akhala ndi mfundo zabwino trust me ngati usogoleri ukusowa ngati mgwirizano ukusowa pakati pa maiko aku Africa this would just be another story. Chabwino Amahata tibwerere kwa inu nkhani kutero tenti unikire nkhani ya miyala ya mtengo wapatali mdziko muno inu kayendetsedwe kake mmaona kuti zikuyenda motani pakuveka pakati pa nkhani za okhazikitsira china mining authority iya takati kumva iya kukayekera kunali uranium takati kuvoti madera mwina kuliko kuli gold ATM the promotion of ATM concept yes. Amahata nkhani ya miyala ya mtengo wapatali mdziko muno inuyo mmaona kuti imayendetsedwa motani? So nkhani ya miyala ndi vuto lalikulu ndigwizana ndi waena chunga nkhani yagona kwambiriso mwina panopa ndi dyera dyera anthu andale so anthu andale akumapanga madeals a miyala aja kapeza kuti ndi madeals oti apanga benefit wo personally not dziko komanso tikabwererabe ku history timaonanso kuti mapangano amene maiko athu anasainirana ndi atsamunda miyala ija ili m'manja mwathu sokofu nyasala ndi mineral charter so kumaso kwa anthu atiuzabe kuti ali mwina atakandika kupanga achieve shareholding capacity yayikulu kuti cost of operations yachokera kuma mining company akunja koma chilungamo chionesa ngati uze chone chili madocument awo a GCC ngati nyasala ndi mineral charter nchonena kuti miyalayo sili m'manja mwathu kotero ifeyo timaukhandika shareholding ngati kachipepeso komanso I think problem segment mina yanga itomasana ndi yakula na yankhula babawa and nditha kumvesabe wena kuti pena pake information imene mayiphunzira ndi information imene yaloledwa kuti bweyo koma tikumasokoneza mphamvu ya ndrama ndi value ya ndrama value ya ndrama ndi mulingo pamene mphamvu ya ndrama ndi influence so zona kwamba nzangawa ndizokonza value ya ndrama koma tizokonza mphamvu ya ndrama munena zimene kwamba achitambo pitiriza unena zimene kwamba achitambo zena kwamba achitambo ndizokonza value ya ndrama mukamona value ya ndrama ya value tikosera pasi ndi kuweti dina yapanga zonsezi kuno bwino ma export akambawo ma import akambawo ma balance akambawo koma pali universal currency dollar imene position yake simasintha tikapita kuti ndi mphamvu si value ndi influence imene inatenga kunkhondo until mabwereso nkhondo ina odo free position yawo ikhalabe pompo so ikatamasokoneze value imene ili mulingo ndi mphamvu imene ili power and influence of our currency ayankheka ya achitambo pamene tibwereso kwa inu posachedwa pa achitambo akuti mukusokoneza atu zinthuzi ine sindikusokoneza koma kuti mwina sitingamvetsetse chifukwa choti mu chichewa chathu mphamvu ndi influence zimakhala ngati zikutsamira kutanthauzo limodzi mukati muone pambuyopo ndrama ya Malawi kwacha inali ndi influence around our neighboring countries. It was a much sought for currency. Zimene zijapanopo zinasinthika ndese sindikusokoneza ayi
mwachidule ndilero. Chabwino. Amahata tsopano mukunena kuti miyala itagwiritsidwa ntchito bwino poonjezera mphamvu kapena popangisa kuti kwacha ikhale ndi mphamvu. Mene tatambasulani amalawi amvetsetse zimenezi zingachitike motani? Miyala ilipo ya mitundu iwiri. Pali miyala imene timapangira katundu wina ngati raw materials. Pali miyala imene imatisungira mphamvu ya chuma, for example ayina golide. Ndi miyala kagwiritsidwe yabwino khala kosiyana. One, golide wathu tikuyenera kuti ifeyo timukumbe, amalawi azikumba, makampani amalawi malokozi azikumba golide uja. Koma asamagulitse kunja, azipereka ku Reserve Bank. Kuti Reserve Bank itsegule account ya golide. Mugamba iwe wajani. Zimene Amahata zimene zikuchitika kale pakale pano. Sitaona zikuchitika zimene. Kuchitika mokwanira Okay. Kuchitika mokwanira. Golide wina amapita kunja, wambiri amapita kunja. Chabwino. You know. So chimene chichi chithandiza chifukwa chati. Mundama dai kamba ya fati manager. Ndama yoti imaprintidwa popanda golide wake. Ndama nye ijai first tingadza wine poti sinapange na nkhondo. Yeah. So chance imeti nayo ifeyo ndikuthawa ndi fiat money ndama atuti ziprinta pa mulingo wa golide. Chachiwiri maiko amene ali ndi zinthu zetu kuzifuna ifeyo anthu ambiri amakamba kuti tichulutse ma exports, tichulutse ma factory kuti tithokoza import kava bwinobwino amene akambiranso anzanga ali apawa. Zimenezo kuti anthu ayambokoza ma factory muzindikira mufunganso madola zambiri amene mulibe. So pa zinthu zambiri zetu zifuna kunja kuti zitithandize ifeyo kuti tipange industrialize. Zimene zidzazishoti kati yake kukwabweretsa anthu amene ali kunjawo atenge capital yawo abwere nayo kunoko kuti katundu wawo azimugwira konko madola amene nawo kale. Koma iwo agasangalole fakina kuti profit imene azipanga kunoko zikhala makwacha kwawo koma kwacha ndopanda phindu. So account yene kusunga golide ija ithandiza kuti ikuite imene iwo ayononga madola kunjako kunoko azipanga recover di golide. So they will be encouraged before the golide alibe currency. So singati ubedwa ku Malawi wakuti amakhala ofanana tikosera pako. Kuchomaliza miyala ndai kama ita yoti ina yopangira katundu zawo. Miyala imene iyi tisaigulitse kunja kuti akapangira katundu. Mamining company aja amene akupanga mining kunoko miyala kuti akapangire katundu wa kunja. Makampaniyo abwere ku Malawi kunoko katundu yazipangira konkuno. Lei pe twakumize raw materials ndimi za katundu panga. Izo zithandiza wani forex tikufunayo. Chachiwiri zithandiza so kwa market tikhaindi influence. Ocho chimachitika influence ya ndrama imabwera ngati anthu afuna katundu wanu. Imabwera ngati mufuna katundu wawo. So pamene popo ndiko sala pasi kufuna mabati ana electricals, kufuna zinthu zambiri zokusa titanium, zogwisa cobalt, zinthu zipangidwa kunoko zilo zipitsa kumene koko kaya ni mafoni kaya ni maloma ndi covers chabe zipita zopanga. So it can influence pamajeti ake samba kuyang'anira kunoko. That will mean how they respect kwacha a global trade this winter. Elvis, kunena zona ngakhale iwo amene akutionera pa samba la mchezo la Times 360 Malawi akufotokoza ndithu kuti powerful discussion amene ndadumisani Chipeta ndipo alipo ena amene asonyeza kuti akugwirizana nawo kumwepo. Koma nkhani imene inene mandiwasachidwe chifukwa nthawi zambiri tikamakamba nkhani imene you find out kuti pamakhala ngati kuti pali anthu ena amene amaona kuti amafuna kuti Amalawi asamadziwe nkhani imene mpaka president msabatali ndi khumbi kuti sabatalata anazaka mbapo mukamba za miyala anti-corruption. Yes. Okay. Kunena kuti pamakhala secrecy ngati kuti kubisirana. Naziona ziyazonena kuti kwanu waphika nyama kale osati za masiku ana anthu amakhala nyumba za mipanda itali ngati akufuna akafike kumwamba. Koma kale timakhala nyumba zopanda mipanda kwa neba mathaukaja ukasewera ukaonera TV kwa neba mpaka na usiku kuchita uthamangisa ngati nkhuku. Koma chimene chimachitika nchonena kuti nthawi zina kwanu akakhala kuti aphika nyama. Afuna ena kuti azaje nawo nthawi zina mmatha kubisa. Mmatha kubisa. What is happening is zimakhala ngati kuti ali panthu ena amene aona kuti
ena asanadziwe, gulu lisanadziwe zoti ndi miyala ife tijeretu chifukwa even zomwe zagolide when you go on the book nkwamba kufunsa kuna kuti golide ali kuti kodi mukamati titanium ali kuti kodi mukamati bauxite ali kuti malai muno zimangotchulidwa ngati moyepula emphasis afuna tizikambabe za foja koma nkhani ndionena kuti do we really have a transparent open discussion on issues of mineral resources in this country inde kuli Ministry of Mining but are we chimavuta nchani kubwera pa mbalambanda ndikunena ti makosana kuchitipa kuli zakuti kukalonga kuli zakuti muzafika mpaka na kunsanje and masiku ano chifukwa cha technology amatha kutiuza even ngakhale nthawi zina approximation of quantities kuti kuli miyala iyi ndipo njochuluka motere now on top of that tiye ndikhale ndi proper strategy now on paper mona kuti zizi abo makuzana kuti we already have that singoti amala isimawerenga no at the end of the day katundui chumachi miyalai siya munthu mmodzi ndiye ife ngati gulu ngati amalawi bring out the information clear anthu adziwe and after that ndondomeko pakhale accountability tiziona kuti kodi ndondomeko zimene takhazikisa ma strategies okuzana ndi mining and mineral usage mziko muno zikuyenda bwanji chimodzimodzi zimene timapangira declare kuti foja anthu amakagulisa timakhala konkuja tolankhani timalengeza even pa news lero foja anagulisidwa mtengo wakuti so much money has been made front line ku business page kuja koma when it comes to mining pamakhala ngati kuti pali chibisira kali china chake so ndimangofuna kunenabe kuti nkhani ya politics tisaichite ignore because politicians have got power ine ndikuwuzani kuti nali mdziko la Kenya kumapeto kwa chaka chatha 2024 ndiye mu Nairobi nakumana ndi pa ATM nakumana ndi nyamata wina ningoti bambo wina kuoneka uchenjera kwambiri ndiye amandifotokozera kuti where are you from ndiye ndikuzafotokoza kuti uchoka ku Malawi ndiye namba kucheza ndalanduza kuti I was in your country you know I was in your country you know I actually went to State House I'm Nigerian you know I'm Nigerian but you know grown up in Britain ndi chizungu chake pamene akuti Britain koma to cut the long story short amanduza kuti no ndikafuna panga strike deal ndaboma ndifuna panga supply mafuta ndiye tinalepherana pa payment chifani mafuna kuti azindipasa miyala I didn't want them to give me ndalama ngati mapepala I wanted them kuti azindipasa miyala and they asinagwirizane ya but you know patakhala kuti mwe ndi anthu kuti mayankhulana nawo let them know I'm ready whenever time now uyu ndi munthu onena kuti middleman and iye chimene akufuna ndi miyala now you find out kuti mwina this one didn't work but how many people are approaching anthu abomawa ndipo ndi anthu angati amene akukana ena samakana amavomera that's why you find out kuti kumzimba mafumu apangapo zimene zikuwathamangisa anthu ena amene amakumba miyala maforeigners but you find kuti even story ngati imeneyo kuti ukachite cover they will try to block you kuti nkhani imene isapite patali so we need apart from zimene akukamba anzangawa who are very technical and akuzimvesesa ndithu but at the end of the day the simple language is ngati sitingathe kuchosa kuzikonda nkhwidzi ngati sitingachose katangale ngati sitingachose kuba pankhani ngati imene ya miyala we are going nowhere. Alright, Sam Banda Junior wakonzeka mu mzinda wa Blantyre yafuna nkhwenda Malawi pankhani ya mmene miyala mtengo wapatali ingathandizire kupereka mphamvu ku ndalama yakwacha kuti maganizo awo akuti bwanji. Sam mawa wabwino pepa takudikiritsa pang'ono ndi mashawaziwa koma mawa wabwino Sam. Mawa wabwino Elvis ukundimva? Ndikukumva ndithu clear loud and clear. Chabwino gwira ntchito. Ine ndi chapa St. Pius pamene pamawoloka anthu ena upita kusukulu ena achita ma business osiyana nde ngakhale kuli mashawazi naonabe kuti ayi ticheze ndi amodzi awiri ngakhale kuti kumavutirapo anthu kulola kuti ayi yankhule nanu nde ndakumana ndi akulu awa amachita business mwina choyambirira zina ndani chabwino mwina business iwenda bwanji imene muchitayi business iwenda pang'ono chabwino tukamba za nkhani ya miyala ya mtengo wapatali imene mwina utaona pakati pakuti ingati dziko tiyenera kulimbikitsa
ngani ya mining kapena tinene kuti miyala mtengo wapatali mwina ngani tiyambire pamene kuti miyala ya mtengo wapatali muona kuti ingathandiziwe mwina kukweza chuma cha dziko lino komanso ndalama yathu yakwacha kuti ikhale mphamvu. Miyala ya mtengo wapatali ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko koma zimenezo ndizodalira dongosolo lomwe lingagwiritsidwe lokhudza ntchito za migodi monga kukumba miyalayo komanso dongosolo lomwe lingayikidwe pamene miyalayo izigwiritsidwira. Pali pano kuona kwanga ndimaona kuti miyala yomwe kuvuka kumalawi kuno ya mtengo wapatali imangogulitsidwa ngati raw materials osati finished product. Ndi zimene zimapangitsa kuti miyalayo ikhale ndi kuthekera kochepa kotukula dziko chifukwa mangogulitsa pa mtengo wochepa wokuti anthu ena akayikonze kuti athe kuyigulitsa pa chinthu chabwino cha mtengo wapatali kupanga mphete manecklace zotero. So kuthekera kulipo koma fine ndikuona ngati dongosolo lomwe tili nalo lokuza ntchito za migodi ndi kugulitsa miyala ya mtengo wapatali ndilofowoka. Mwina kupita chitsogolo mukadakonda kuti tichite motani chifukwa ndalama yakwacha mwina pena takhala tikuyigwesa ena kumene waona kuti njira zake mwina mzolakwika muona kuti ndi ndondomeko imene tikutengayi yotsata kuti mwina tiyang'anire mbali zogwiritsa ntchito miyala imene ya mtengo wapatali muona kuti nkothekera kuti chuma chathu chiyambe kuyenda bwino. Pa mbali ya chuma cha dziko kuti chiziyenda bwino inachipite patsogolo miyala ndi ntchito za migodi miyala mtengo wapatali ndi ntchito za migodi ndi mbali chabe ya zinthu zomwe zingathe kuthandiza kuti chuma chipite patsogolo. Ndizoona kuti kuyikumba ndikuyesayesa kukhala ndikuthekera monga dziko kuti tizikonza konkuno tisanayigulitse zikhoza kupangisa kuti tizibweretsa ndalama zambiri. Koma pali mbali zinanso zomwe dziko likuyenera kuchita kuti likhale ndi chuma chochuluka chifukwa cha ndalama zakonza zomwe lima zozo. Dziko lathu lino palivuto lakuti katundu amene limagula kunja ndi wochuluka kuposa katundu amene limagulitsa kunja. Ndi katundu weniweni wogwirika ngati miyalayi kapena ntchito zokopa alendo zino ngati zimene zomwe zimabweretsa ndalama zakunja zikufunika zikhalepo zambiri. Komanso pakhalidwe dongosolo lolondolekezeka lokuti kugulitsa katundu kunja kusamangopindulira anthu kuzipinduliranso dziko ngati ntchito za migodi tiwambasi ndizokuti pali anthu amene akupindula nazo koma pinanso boma silidziwa kuti anthu apindula bwanji nanga boma lingatengepo gawo lalikulu bwanji pa ndalama zomwe anthu apindula chifukwa ntchito zake zimachitira ndi anthu osati boma lokukhazikitsidwa ndondomeko zolondolezeka kaya makampani oyang'anidwa ndi boma kuti azisamalira ntchito za migodi ndi kugulitsa miyala ya mtengo wapatali. Chabwino mwina Elvis ndi pamene ndachezera ndithu ndi akulu amene amachita business yawo ya mataxi kufotokoza kunena kuti yayi mwina miyalayo yofunikira komati chimene timachita nthawi zambiri mwina pa dongosolo palibe logwirika bwinobwino kunena kuti miyalayi ingamagwire ntchito motero komanso pakuyenera ndithu kuti tiunike bwinobwino mmene zinthu zikukhalira. Elvis komanso wayana iye nawonso muli mmenemo ndine ndisiye pamenepo. Tathokoza Sam chifukwa chokhala pamenepo kutipatsira maganizo a Malawi. Zikomo. Sam Banda Junior ameneyo kucheza ndi ena mwa Malawi. Tipite kwa Achitambo makhala pa line nthawi losalankhula. Maganizo anu akusiyana ndi amahata. Inu mukuti ayi pali njira zina. Mwina tafotokozana a Malawi. Mukuona kuti njira zina ziti komanso zingathandizire bwanji kukweza mphamvu ya ndalama yakwacha. Zona pali njira zosiyana zimene zimagwiritsidwa ntchito chifukwa izi za miyala ya mtengo wapatali izi pali miyala ina ili ndi misika yake yovomerezeka ngati golide ili ndi misika ku London ku New York komanso ma stock exchange ngati ku Shanghai ku China. Pamene miyala ina ya mtengo wapatali imagulitsidwa kudzera mu ma contract ndekuti anu akangodi ajama akapeza msika kuti akagulitse ndiwogula uja amasainirana ndondomeko kuti azigulitsana pansi. Njira imene iyi ndimene ndikukhulupirira kuti boma izikhala ndi chidwi kwambiri pa njira imene ya ma contract. Ndi ma contract aja azikhala
oti apambalanganda transparent alisa azidziwa kuti chikuchitika ndi chani. Ndingakupatsani chitsanzo kuti kumalawi kuno tili ndi mgodi wa uranium ukayerekera kukalonga. Nthawi imene mgodi uja unatsegulidwa mpaka na nthawi imene umatsekedwa, kodi dziko linapindula chani? Ngati kalonga boma linapindula chani ndi miyala imene ya uranium? Ndi zinthu zimenezozo. Komanso ndinenechi kuti mdziko muno tili ndi ndondomeko imene tikuti ATM strategy imene kwamba ndi agriculture, zokopa alendo, tourism ndi miyala ya mtengo wapatali. Ndikufuna ndikutsimikizireni dziko lililonse limene linatukuka ndiponso kuonetsa kuti mphamvu yake ya ndalama yamba kukhuthala ndi dziko limene linayika chidwi pa ulimi. Ulimi uja ukadzafika kuti mdziko muno aliyense ali ndi chakudya imene mukuti food security, pamenepo dziko lidzanyamuka kuyamba kutukuka. Ndipo ulimi umenewu ndiwofunika kuti titsatire ndondomeko zozama. Panopo tikumva za ma mega farms. Paliponso pakambidwa za ma mega farm. Komano kodi ma mega farmwa akutsamina kuti foundation yake ndi kuti? Tikuuzana bwinobwino foundation, because ma mega farms ambiri mukaona akungolima nthawi imene yolima. Koma kwinaku mega farm kodima imene okhala anyu kapena perenyo. Iyo ndi nkhani yoti tithoza kambirana tsiku lina. Komano tichilimike kwambiri pa zimene tikuchita. Komanso ndondomeko malamulo amene timakhazikitsa azamalonda. Mwina ndizoona pang'ono kuti zimene zimakambidwa ku parliament anthu sazipanga folo. Zimene zili malamulo mwathu anthu ambiri samazizindikira ifa choti mwina samauzidwa kapena samakhala ndi chidwi kuti awerenge kodi dziko litikufuna tizipititse kuti pachopa. Titakhala kuti zili ndi chidwi ndikumaona kuti zonse zikuchitika pa mbalanganda. Ino atolankhani kuli lamulo lanu ili akuti access to information. Kodi mukuligwiritsa ntchito kuti amalawi mwachenutse kuti zachuma zikuyenda chonchi, za miyala zikuyenda chonchi, ngati anayankhulira awayana chunga. Mwina ndilimileka ye pamenepo. Amahata, tibwerere ku mfundo yanu nene akuti miyalayi titayigwiritsa ntchito bwino kukweza mphamvu ya ndalama yakwacha. Taona pakati pa ma institutions ngati International Monetary Fund, World Bank akhala akuluza dziko la Malawi zochita kuti panopa kugwetsani mphamvu ya ndalama yanu, panopa kwezani ndi zina nzoterozo. Inuyo zimene zitatheka mungateteze bwanji kwachayo ku ma foreign influences ngati amenewo? Tumo kwambiri. I think pachambi ndigwizaniso ndi bwana Derek Chitambo. Unena kuti pali ma information ambiri amene tikuyenera tiziwa kunika nkhani zimenezi za migodi. Yeah. Komanso ndigwizana also nkhani ya malamulo ku parliament. Yeah. Mmene nakambira ni public statement yanga utakuona kuti ndatsumira kwambiri pakunena kuti pali ma influence amene ali kunja. Amene ali ndi zolinga ndi miyala yathu ndi ndalama yathu. Kuna kuti ufuni wene sitinawupezetse kwambiri muzimenezi. Mosaka nthawi chingiyambirira ndi constitution ya Malawi. First sentence inayolenga mu constitution ino imakamba kuti the Republic of Malawi is a sovereign state with rights and obligations under the law of nations. So ingamba kuti ifeyo mphamvu yathu khala dziko ndiyo khala dziko ipeza mufume tinawo mulamulo otchedwa law of nations. And ngati tili mu law of nations it means tavomera kale zinthu ziwiri. Tavomera chinthu choyamba imene timati doctrine of discovery. Tavomera kuti chilichonse chathu chili m'manja mwa munthu amene anatipanga colonize. So under doctrine of discovery miyalayo sinakhalibe yathu. And chimene icho chimapanga perfect kwambiri transparency. Ndikuti transparency ilipo amene kuvuta chifukwa kuti muli zinyengo zimene andatama zanga. Koma ikuvuta so kwambiri kuti anthu amphamvu a dziko lapansi sangalole kuti atsogoleri athu atiwululire kuti ma resources, ma natural resources including miyala ili m'manja mwathu. So inonso amabwera mu michete yambiri ya investigative journalism kwanso kulimba mtima. Abantu amene wasanga chitukuka.
kuti zinthu zimene makamba kuti nyanja sili manja mwathu, madistrict ambiri Malawi sali manja mwathu, mamaini sali manja mwathu, zimene zili kusti zili manja mwathu. So chimene chimene tikuyenera kuchiyambirira kwambiri for the at the end of the day kuti zilipindulire zikuyenera zikhale manja mwathu. Pitirizani chifukwa mukunena nkhani zodabwitsa kwambiri zopatsa chidwi zimene mwina anthu omwe inuyo zimenezo muzitenga kuti muli ndi umboni? Ndi madokumenti oti alipo, si madokumenti sobisa. Umva last time munali mungu mudzi amene ndimalimbana ndi IMF andi one nauza kuti akutseri community yawo pamaupando amene apanga kudzera bilateral institution yawo. Umva natural institution awiri ambira ku World Bank, IMF pake makamboti problem statement iri muinvest mwina ambira kumkucha kwa start money kumakamba kucha. Andi maona apa dziko onse likuyamba kutenga start money likuwera ku katundu. Maona United States zena achita akulimbana nawo matalifu afuna mafactory awo achulutse pene kale kunja sankapanga. China matusa katundu wambiri kupita ku United States, United States makani mphamvu kuposa China. Zeni makamba kuti kusutsana nazo wadereke kuyambira kuja kuti untakumapanga katundu utakubhasa ipoti kava wakutokhala opanda mphamvu ya ndalama yanu. Kuti mphamvu ndiyosiyana ndi value. You see? So this is basi za dziko lapasi zino zathu zizibatsa attention. Kuli madokumenti ali kwa IMF kuja amakamba kulikine plan kulikikane plan madokumenti oti amakamba itu ndondomeko zena atiponderezere kudzera mu ngongole yawo kudzera mu maedi zene matsogolo athu asaine zena tsogolo athu apereke zonsezo basi ndizoti zava mwamba eti mukamaona anthu akamayimira zisankho angokamba ti mamanifesto tazinjoyanga kazange nkati masaka kukambapo zamasystems ali saine manthu safuna kukamba zisisi zimenezi mukupanda kugumula zisisi zimenezi isiyatuvalide. Tabwino. My colleague pali uthenga umene wabwera kumulembedwa mchingerezi. Uthenga umenewo ukupita kwa Amahata. Koma achita kulemba poyambirirapo kuti do not disclose my identity. Munthu akatero umadziwa kuti ngozi wika Amahata akuvera kumbali ya zachuma mdziko muno. Akuti I would like to warn Mr. Mahata not to make fallacious argument on the subject of money. The question is of value. The power of currency comes from the subjective value that is placed on that currency in international dynamics that are not just rooted to war. Value chains prevail. The value of currencies transcend the value of resources within a country, but the utility of those resources, it is merely potential. This is why even though we might have resources, it won't necessarily translate into value and the power of the kwacha. These things require dynamic monetary expertise along with years of research. Ndimve response kuchokera kwa Amahata. Koma imene yofika kuita nthauzira kuti chani? Amahata tafotokozani. Okay, so atakana bwetsa basati mzamena kuti amuya dziko lapasi anachenjera anatemekaso anthu athu kama expert. So anthu athu omwe zamene ali patsogolo kupanga maintain ma systems amenewo business yakatrainetsa. So ndikhane yekuloti nthawi isika kwanire koma mwina mtango yankha kuti ntchito za ndalama ndi zitatu. Ntchito yamba ndikukhala nkhala pakati kusinthanitsa katundu koma ndalamayo si katundu. Ntchito yachiwiri ndikuyeza mulingo wa katundu koma ndalamayo si katundu. Ntchito yachitatu ndikusunga chuma koma ndalamayo si chuma. Ndiye mukawerenga key currency plan madokumenti amene ali ku IMF anakamba kuti pakufunika allowable compromise. Poti iwo alibe katundu alibe ndife kuno, iwo alibe chuma chambiri chindife kuno. So pakufunika allowable compromise. Pabwere currency, universal currency imene sitsatira nawo ndondomeko za ndalamazi. Ndalamayo zikhala pa financial market ngati katundu. Ndalamayo zitakusungidwa ngati chuma koma isali chuma. Ndalamayonso tipitaso kuyeza chuma cha nzawo koma ichocho isali chuma cha nzawo. So ndizoti kufika nthawi yambiri unfortunately anthu amene anaphunzira sali lede kuphunzira zinthu zina za nyowani koma kufikira koma it's okay. Mwarero eti chabwino
ati munasunguka kwa yomaliza kutakuona kuti akatsiro saza chuma palibe pamene angaloze kuti akonza za chuma ndi umbono kwanira kuti zona kudziwa za chumazo nzosagwira kusatheka sizikugwira achitambo akuti njira zimene zikuyesedwa panopa Zosagwira, sizikuthekatu amalawa akuvutikabe ndithu kwachayo ilibe it's almost valueless tinene zona ukapita m'mashopu ukagule zinthu sizikugwira. maiko ambiri ku Africa ali ndi miyala kuposa maiko azungu koma zikupezeka kuti ife tikusalira achitambo mulipo bwanja kuti njira mayankho amene akuchokera ku economics ya mkalasi economics imene anthu aphunzira kwambiri sizikupereka any answers tumavuto amene Malawi akumana nawo kapena Africa tingopita so kumeneko akoma chifama hata umaveka so ngati kuti iwo timati chani Pan-Africanist Pan-Africanist mavuto amene Africa akumana nawo ndineneji fusulamba limene mloti Malawi alese adziyankhire paeka kodi ife Malawi timakonda dziko lathu number 1 pakambidwa nkhani yoti miyala ya mtengo wapatali imatengedwa njira ya chinyengo amathandizira ndani kuti amathandizira ndi ndani kuti miyala imene izituka koma funso lokuti economics ya panopa isikuthandiza mukuliva bwanji kapena ndikubwera kumeneko mukupita komweko chabwino dziko lino lili ndi anthu ophunzira kwambiri dziko lino ndondomeko zake zimene zinalembedwa zapamwamba kwambiri koma nkhani imavuta kumalawi kuno ndi implementation kuti tizipanga zimene talemba zija ndi tipite nazo pa ground zipange benefit anthu ndi pamene pakuvuta ndingathe kupatsani chitsanzo koma sindikunyoza sindikutani kumalawi kuno tili ndi university ya Tunthu imene inatsamira pa zaulimi za agriculture inabwera university imene inamba malamulo mwina chama 1960 kumapeto kwa 1960 koma kuchoka pamenepo mudzifuse ndi anthu amene latulutsa akatswiri azaulimi chifukwa ndi makhala ndi njala chaka ndi chaka mdziko muno pamene upangiri ukatswiri ukutuluka mu university imene chaka ndi chaka pamenepo Amalawi tidziyankhirepo tokha dziko lino lingapite patsogolo ngati tonse titakhala ogwirana manja ndikukhala ndi one unit of purpose kuti tikupanga chani kuti zinthu ndimadabwa ndikamayenda kuti anthu timagomera maiko ena kwakuti kuti zakuti kwakuti koma ndi anthu akudziko limene lero ndi amene anachilimika kuti dzikolo lifike pa mlingo umenewo ifenso titakhala olikonda dziko lathu titha kufikira pa mlingo umenewo ndipo Malawi atokhala onyadirika ndalama yakwazi amene tikukambirana pano ito mazakhalanso maiko ena kumayisaka kuti ndalamayi tikuifuna mwina ndi mwine kaipa mene bambo chitambo takuthokozani chifukwa chokhala nafe mpulogalamu yakuti nji amahata inonso perekani maganizo anu otsiriza pa nkhani imene yogwiritsa ntchito miyala mtengo wapatali pokweza mphamvu ya ndalama yakwacha mwachidule kwambiri mukuti bwanji bambo mahata nasekeregwezaneso ndi bwana Derek Chitambo kufunira kwambiri atsogoleri ndi nzika zokonda dziko lawo at the end of the day kuti miyala itipindulire zakugona pa chinthu chimodzi sacrifice imene tili willing kuipanga pa nkhondo zolimbana ndi ndondomeko za atsamunda ndondomeko za atsamunda zili malo anthu akanika kuzilimbana nazo fafuna kupanga politikali yawo ya law ndondomeko za atsamunda zili mu economics anthu akanika kulimbana nazo fafuna kupanga politikali yawo ya economics ndondomeko za atsamunda zili ma principles za ndale anthu akanika kulimbana ndondomeko za atsamunda kuti afuna kupanga protect ali yawo ya ndale. At the end of the day, tuwena tisakali first, dziko likhali first, tilikonde zeni zonse ziyambira amene posikomo. Amahata tathokoza ife chokhala nafe mpulogalamu ya kulinji ya lero. Bwana Chunga inunso maganizo anu otsiriza pang'ani. Tipitirize kukambirana nkhanizi. Amalawi amene amaonera pa Facebook akuoneka kuti aikonda chifukwa nkhani mukati muone amene achita komentiwa si anthu andale kwenikweni ndi anthu onena kuti ma technocrats anthu oti okonda dziko lawo komanso anthu oti akudziwa zimene akuyankhula. How I wish ngati dziko tinamayankhula zinthu zoterezi more often komanso kumaziyankhula kumaso
kapena kuti maso ma lenses of objectivity osaganizira zokuti ufuna udyepo chani iweyo kupanga zonena kuti tikodi tingathandize bwanji dziko lathu. Amalawi tilikonde dzikoli, tiganizire za sogolo la dzikoli, ndipo ziziti wawa kuti ndife wosalira pachuma komanso chitukuko mu dziko lino ku Africa kuno ngakhale dziko lonse lapansi. Ziziti wawa kuti makhalira kupemphesa kuma asogolatu kumachita upikisana pa nkhani yopemphesa when and yet tili ndi miyala yosiyanasiyana mdziko muno. Fodya iyi ali ndi malire ake, ndipo agriculture ngati sitisintha malimidwe nkupita ku malimidwe asopano modern agriculture, trust me, ife tizakhala mphawi ndi opemphesa mpaka kalekale. But it doesn't have to be like that. Let's love our country and have a better future. Bambo Chunga tathokoza fa chobwera program ya kulinji. Zikomo. Ichi thokoza sale samena vera pa radio kulitsatira pa Facebook komanso arankhani atu makamaka Sambanda Junior chifukwa cha ulankhula ndi Amalawi muzinda wa Blantyre. Komanso thokoza timu yonse imene yatithandizira kuti program imene ichitike imene yachitikira mwine ndi Elvis Wahawa pa 8 o'clock tikupatseni nkhani mwatsatanitsatani mchingerezi. Pitizani kumvera Times Radio imene ndi radio number 1 mdziko muno. Even better, with voluntary savings options, you can save even. Amalawi kulinji no, kulinji, kumavenya kumavetsera kulinji, bakaya lilongwe kulinji, kumzuzumbwa nyeto kulinji, nanga kuboma kukushirika jani, wale akotia kujibaji, kudi usaruga kulilabe. Nanga solora ledesti ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga ngani zonya disa surijani Kumboro bagani kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga watenzi redio kuburi yani Oh, kulinji, tikudalira ino. Oh, kulinji.